Jadi, barapun ka tinggi kaji, nan awak tetap awak. Nan Tuhan tetap Tuhan. Makrifaik nan paliang sampai kapado Allah, Nabi Muhammad, sampai gambuang kakinyo dek baibadah sumbayang kapado Allah. Awak alun manga-manga lai. Jan sampai dek mangaji ko mampagantian sumbayang. Ha, dulu sabalun mangaji rajin sumbayang. Adi bae mangaji lah dapek kaji lah mako baganti. Ndak usah jo sato mangaji, ndak pokok lai sumbayang. Nan mangaji ko manga untuak mampalamak sumbayang, indak untuak mampagantian sumbayang. Atu ati-ati awak. Nyo banyak lo kini ko urang e, umaik e pun banyak lo, jamaah e banyak lo. Sabab urang lah maleh jo sumbayang. Kini ado lo kaji mangecek indak baa ndak sumbayang. Tu bakaja-kaja urang mangaji ka inyo. Urang lah maleh juo, akhirnyo ado solusi akhirnyo je. Pisarai ado je, batun manjadi Tuhan dulu. Nah, jadi, ado urang e, ado, ambo dah lah basobok urang e. Basuo dek ambo. Sumbayang ko duduak tagak jo, alun tu lai buya je. Nyo babuya lo ka ambo. Tando makrifaik lah putuih, adi piciang jo mato, sudah sumbayang. Ina kecek ambo ko takah tu bantuak e buya, tu ndak putuih makrifaik tu. Hanyo putuih saraf. Saraf buya nan putuih. Ayo takah tu bantuak sumbayang. Tapi kalau makrifaik nan putuih, semakin putuih makrifat seorang manusia, semakin hebat sujudnya kepada Allah. Tu tando makrifaik lah putuih. Tapi kalau mampagantian sumbayang, nyo salah putuih. Ndak makrifat nan putuih tu, saraf. Ha. Ha, tu. Lah kencong.